Pima lake ONGC jangthu alam aphuthak pen ajoksi alangli ne area pu kipu. Kedamtang tarik 16 arni Prilangso LP School along kepado amei along Khoya Hanse media along kaningje pon alamthe si neli masapso lamklar pi ponji. Pima Khoya Hanse kaningje lapu henlo, neli area lapen neli khisam labangso alongle ke pusi alangli aphoi aphoi ningjelo. Pima lake ONGC jangthu alam aphuthak pen ajoksi alangli ne area pu kipu. Lapen latum ahin ahin, anut anut aphan longle alam pen kechak pen ajok tangka ke-en do pusi nelitum arjulong. Lasi kobani abangphu bangphi jongsi la longle alam aphuthak longle nangpipo pu akechak pen tangka alanglitum along kipidun do pulote nanglitum prapjin pen chehangdet si kemeji. Pima labangso alongle ke lake Khoya Hanse alongle kali, nelitum Vophong Timung area alongle. Lasi nelitum lake tiata nelitum pi thekthedetji. Lapen Khoya Hanse aphan nelitum Vophong Timung arat ahin pen choningrilo, nangli pini pen labangso ahoi adui alam aphuthak, kepet alam aphuthak nangli ingtonnon, labangso asai ingtonnon. Jongsi kali pulo tangte nelitum Vophong Timung arat thurpak pen arsitjik pen chesong ponji. Lapen halabangso kachesong ahut jongsi kopine akesung dokok, chechok chetheng dokok pulo tangte Khoya Hanse si adai cheparpu nangji. Lapen anpar sitame alangli keklem pon tap akam nelitum ke tiata kroikre. Lapen nelitum kroi un-e, athema ladak nelitum lamdon chetok pame, lapen ahoi adui alam aphuthak kadokave arat ta do. Tarik 12 arni nelitum alamdon along kachetok ahut lahenlo, Bura Hanse lapen Vophong Timung. Lapen Bura Hanse akhisam along kedo agaonbura do, Samurai Dungdung, lapen Langtuk Terang do, lapen Vophong Timung area akhisam along kedo arong asar atum do, Bali Lekthe, Ruelson Phangcho, latum chetongdunsi chetok pame. Lasi labangso chedondet, rat chedondet aphi anta lapusonsi Khoya Hanse aron re pen klembomlang pulo tangte nelitum sodak pen chesong pon.